Azal n 40 tulawin i d-yekkan i yiwet n temzikkent neɣ l'exposition i d-yellan deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, anda d-sseknent tikubbaniyin i d-snulfant s kra n lemɛawnat n ssrabes n baylek am l'ANGEM, la CNAC akked l'ANSEJ. Gar-asen tekka-d Massa Selmun Ḥlima d urgaz-is, taddart n At Musa Waɛmer, taddart n Meɛtub Lwennas, di tama n Bni Dwala. Massa akked Mass Selmun sduklen leqdic n zik d win n tura deg uṛebbi n yewtal. D ayen i ten-id-nesteqsa, ad sen-id-nsel. D'abord, azul fell-awen. Merḥba yes-wen, ṣaḥit imi d-tewwḍem, dérangé-m cwiya. Alors, c'est 2010, lliɣ déjà ttṛebbiɣ deg uxxam. Makken n zik ikelli, mi tuɣal tusa-yi-d l'idée ruḥ ad xedmeɣ tizizwa. Uɣaleɣ nniɣ-d gma amecṭuḥ, pourquoi ur txeddmeḍ ara iwtal? Nniɣ-as amek ad xedmeɣ iwtal, ugadeɣ ur leḥḥun ara, yenna-k non, lanci kan. Mbeɛd, commencé mani ruḥeɣ à l'ANGEM, ruḥeɣ ɣer Monsieur Suki, nniɣ-as ad nexdem, ay xedmeḍ adossier, xedmeɣ iwtal, ay yettaḍsa. Yenna-d madame, est-ce que ur teddikurajiḍ ara, est-ce que tzemreḍ ad txedmeḍ ur tḥebbseḍ ara, parce que weɛren, ttmettaten, nniɣ-as ad ɛerḍeɣ. Ih, dɣa commencé mani ruḥeɣ ɣer la banque ad ttaḍsan. Amek akka xedmeɣ iwtal, xaṭer ulac aṭas i ten-ixedmen. Ma ttekleɣ ɣef Rebbi, lḥemdullah, ttekleɣ ɣef Rebbi, ben aql-aɣ tura ça va. Wallah, très bien, ça va. Ur tesneɛtabeḍ ara aṭas, parce que ur umineɣ ara d netta i ixeddmen aṭas. Netta i ixeddmen aṭas, d ṣṣeḥ, parce que yezmir ara, netta ixeddem akka lecɣal nniḍen. Lecɣal nniḍen. Yettawi-ten-d, yeznuzuy, akka, ma yili, yettak-d un coup de main, ayen mu yezmer. Mais yettencourage-iyi d'abord, yella d win yesdécouragin. Après nexdem, tura, yeɛni nesɛa cwiya les problèmes, ɣlayet l'aliment. Normalement ilaq ad nexdem le prix kif kif akked le poulet. Axaṭer wagi yif le poulet normalement, yif aksum n uzger wala axerfi. Ilaq ad s-xedmen cwiya, tessalin ciṭuḥ neɣ ad ṣubben l'aliment. Baqi lḥaǧa n leɛtab-ines, c'est facile. Yeɛni ur xeddmeɣ lḥaǧa nniḍen. Xeddmeɣ tizizwa, xeddmeɣ tibḥirin, xeddmeɣ azemmur, xeddmeɣ tout. Alors safi, lukan yeɛni ḥaca wigi dagi, dɣa wigi dagi ur sen-ttfaqeɣ ara yakk. Lukan ttafeɣ ad xedmeɣ un grand projet, xedmeɣ normal, ur sɛin ara leɛtab. Ur sɛin ara leɛtab mliḥ. D wigi sehlen akk ɣef lmal akk nniḍen. Ma le poulet, ama d ixerfiyen, ama d tifunasin izgaren, d wigi sehlen. Xas ur sɛin ara lfayda aṭas, mais quand même sehlen. Ad tdipaniḍ iman-ik. Xir n iɣimi. En même temps, le déchet-nsen, s yis i xeddmeɣ tibḥirin. Safi, malgré ixuṣṣ ciṭṭaḥ le prix, sriɣ-tt-id ciṭṭaḥ s tebḥirin-nni. Voilà. Anwa yettaɣen aṭas iwtal? Nekkni s Leqbayel cwiya kan. Wallah. Wallah, cwiya kan. Lukan ur nesɛi ara anda neznuzu vivant, en gros, eh ben, ttaɣen ara di Lezzayer, oui. Di Alger ma nruḥ, très bien. Lukan dinna sɛiɣ, lukan ǧehdeɣ sɛiɣ, neɣ yeǧhed ay yettawi Lezzayer, neznuzu din, eh ben, c'est très bien. Mais dagi, di Tizi Uzzu cwiya kan. C'est parce que ttṛebbin akk medden daɣen. Leqbayel twalaḍ ḥemmlen ad ṛebbin akk les aliments. Donc nekkni di Tizi Uzzu cwiya. Mais tura mi akka ɣ-ldin akk anda nezzenz, très bien. Xas moins cher, mais au moins neznuzu. Di le début-nni cwiya kan. Nekkni ɣur-neɣ, akken cfiɣ nekkini, iwtal ttaɣen-ten surtout d tiḍeggafin i ten-txeddmen. Amek? Taḍeggaft. Inebgi, neɣ di yennayer, neɣ di... Bac ad yeḥlu, bac ad... Di ɣuct. Cfiɣ di ɣuct, di yennayer, les fêtes akk, les occasions. Voilà, d ṣṣeḥ. Mais si zik cfiɣ nettṛebbi, ben, c'est pour ça teqqim akkagi. Si zik nxeddem tizizwa, ben, tura xeddmeɣ tizizwa. Aseggas-agi, seg wasmi bdiɣ, aql ça va quand même. Ttdibruyi cwiya. Xir iɣimi. Ad ken-iɛin Rebbi. Ttmenniɣ les jeunes irkelli ad ruḥen ad rren lkuraǧ ad xedmen. Xas ad txesreḍ, ad tuɣaleḍ ad trebḥeḍ. Ilaq ad ilin sur la volonté. La volonté akk d ṣṣeḥ. Ma tesɛuḍ la volonté, ulac s-nnig-s. Lkuraǧ akk la volonté akk d ṣṣeḥḥa. Obligé, ma yella txeddmeḍ ad tṣeḥḥiḍ. Automatiquement, parce que ma teqqimeḍ, ad txemmimeḍ kan, oh, ixuṣṣ-iyi wa, akka. Il vaut mieux xir ad tesɛuḍ lkuraǧ ad txedmeḍ. Yernu yeḥwaǧ ciṭuḥ n waman, l'aliment. Ttakeɣ-as asaɣur, ttakeɣ-as ayen i k-yehwan, efk-as. L'essentiel, lḥaǧa tazegzawt xaṭi. Ilaq lḥaǧa yeqquren. Tanemmirt-nwen, merci. Ṣaḥḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Asmi nebda, newwi-d 16 femelles et deux mâles. Avec wigad-agi, on a réussi à atteindre les 200 têtes. Mačči ɣef tikkelt. Neznuzu, c'est un roulement. Ça nous fait tura, depuis 7 ans ayagi, neznuzu, illa l'abattoir uɣur i nettawi. Llan lɣaci i yettaɣen ɣur-neɣ dinna di taddart. Daɣen aql-aɣ nleḥḥu ɣef les expositions-agi, neznuzu, ça marche bien. Marche bien. Iwtal, nettwali llan imecṭaḥ, llan imeqqranen, llan iqahwiyen, llan iberkanen. Tura, wagi asmi d-newwi iwtal, newwi-d la race-nni, nnan-d wwin-ten-id si la Californie. Sɛan des yeux rouges, et puis sɛan des bouts noirs di les oreilles-nsen akked la queue. Mais nekkni, je sais pas, wagi, c'est venu comme ça, les choses-agi, on n'a pas, yeɛni, on n'a pas fait d'accouplement, la couleur-agi, weḥd-sen i d-tteffɣen après. Weḥd-sen i d-tteffɣen. Umbeɛd yella win mecṭuḥ, yella win meqqer. Acḥal win tṛebbam akka meqqer? Tura, win ara ṛebbiɣ pour 4, 5 mois, 6 mois, yezmer ad yaweḍ 4 kilos. Oui. Acḥal yeswa lkilu, winna? Le kilo tura nekkni, on l'affiche à 500 dinars le kilo vivant. Mais paraît-il, neznuzu-ten i wiyaḍ dans un abattoir, neznuzu-ten tués, sous contrôle vétérinaire, bien sûr. Znuzun-ten di Lezzayer, moi, je les ai vus dans une grande surface à 950 dinars le kilo. Xaṭer di Lezzayer tetten mliḥ le lapin par rapport ar ɣur-neɣ. Voilà. I winat, i taddart-nwen, ur twalaḍ ara akka wiyaḍ i ken-id-iɛawnen bac ad ṛebbin iwtal, neɣ? Llan, llan, llan wiyaḍ. Ttṛebbin ara aṭas nutni? Ttṛebbin, non, ttṛebbin, nekkni da ɣur-neɣ déjà, llan wigad i yiwen yexdem plus grand que nous. Anta akken lǧiha, kunwi? Nekkni tura, Tewrirt Musa Waɛmer. Bni Dwala. Taddart n Lmeɛṭub. Voilà. D acu n lmuckel i sɛan iwtal? Lmuckel, il faut quand même ad tissineḍ un petit bout. Xaṭer iwtal-agi, c'est sensible. Kerhen la chaleur aṭas. C'est-à-dire la température iḥemmlen idéale, c'est 18 degrés. Ma ayen aṭas lḥamu i yellan, ils étouffent. Axir ma d asemmiḍ parce qu'ils sont bien habillés, puis ils se regroupent, voilà. Mais il faut pas quand même, on peut pas les faire vivre quand même dans la température de 8 degrés, 7 degrés en permanence. Mais ça, ccetwa ɣur-neɣ, sans chauffage, yeɛni, bien le chauffage, ils vivent bien. Sɛan ara lehlak akka spécial, neɣ? Ça arrive, ça arrive, sɛan la gale. Yella le traitement-ines, c'est un vaccin. Des fois, ma s-d-nawi un aliment i yesɛan des moisissures neɣ ḥaǧa, ttmettaten. Mačči irkelli, mais il arrive que de temps à autre ad naf yemmut yiwen neɣ sin. C'est tout à fait logique, daɣen. Mortalité ordinaire. Ordinaire, voilà. I winnat, izerman, ur d-ttaṭṭakin ara iwtal, mliḥ iwtal izerman. Mais nekkni tura, ur nesɛi ara, tura negren izerman. Normalement, il faut les protéger, izerman. Hein? Llan, ulac aṭas, ulac. Nekkni yerna, c'est des couleuvres i nesɛa, c'est pas méchant. Acu, nekkni, mi twayeḍ azrem, ilaq ad t-tenɣeḍ, alors que ilaq ad teǧǧeḍ ad iɛic. Illa yettili ya d winna. Yefka-yi-d Rebbi, non, ur d-keččmen ara izerman, ur nesɛi ara, j'ai jamais vu de serpent chez moi. Llan les rats, les rats-agi keččmen-d, mais ur sen-zmiren ara. Pourquoi? Wigad-agi, c'est des rongeurs. Wigad-agi, c'est la même famille. Donc, ur d-yettqerrib ara. D-yettqerrib ara. I ukellef n ttrebga-nsen aṭas, neɣ d acu i setten? D acu i setten tura nekkni, on fait un élevage quand même, une grande quantité, quand ça dépasse une centaine, on peut pas nruḥ ad sen-d-nḥucc, neɣ ad nexdem, on est obligé d'acheter l'aliment, il se vend. Ata dagi sous forme de granulés. La composition, c'est de la luzerne. La luzerne, rnun-as le maïs, rnun-as acu s-rnun ar kulli. Setten wagi. Mais nettak-asen aussi aɣrum, le pain rassis. Le pain rassis, asaɣur. Ttḥuccuɣ nekkini, surtout ma helken la diarrhée. Mi ččan asaɣur ad ḥyun. C'est leur médicament. Asmi txedmem lḥirfa-agi, yella wi ken-iɛiwnen, neɣ? Oui, on a bénéficié d'un prêt, akka, ANGEM. ANGEM, c'est un petit prêt, yeɛni, on est à jour, nekfa-t, c'est pas... Remboursé. Non, remboursé, on est bien. C'est pas un élevage intensif, neɣ rriɣ, yeɛni, tamacint. C'est un complément de retraite. Absolument. En quelque sorte. D acu i txedmeḍ kečči zik? Nekkini, j'étais électronicien. Voilà, l'électronique, elle est au fer, hein? Xedmeɣ l'audiovisuel, la radio, télévision. Ah oui, hein? L'image et le son. Voilà, tura. Eh ben, Rebbi, Rebbi. Amin. Timzikkent-agi telli tiwwura-ines deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu ass n 19 furar, u tebna ad tessali ass n 23. Lketra n tkebbaniyin-agi n tulawin cuddent ɣer lḥirfat uẓeṭṭa neɣ lexyaḍa d lmakla. Meɛna llant tid nniḍen i icudden ɣer leqdicat atraren am usexdem n ttawilat n taywant neɣ la communication d l'audiovisuel icudden ɣer tẓuri d wayen nniḍen. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.